Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху валлаху акбар, Аллаху акбар валиллахил хамд. Лэббейк, Аллахуммэ лэббейк, лэббейкэ ла шэрикэ лэкэ лэббейк, иннэл хьэмдэ уэн-ни'мэтэ лэкэ уэл-мулку, ла шэрикэ лэк. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуа, и сэламыр зэха муслъымэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ, си нэхъыжьыфӏхэ, ныбжьыщӏэхэ, си ныбжьэгъухэ. Мис аргуэру зы щхьэусыгъуэ дахэкӏэрэ Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэ Аллаху Тэхьэлам аргуэру дызыхуигъэзащи, абы кӏэух зимыӏэ шыкуррэ фӏыщӏэрэ щытхъурэ худощӏыр. Икӏи абы фӏыуэ илъэгъуа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ сэлэуат къыхудохьыр. Тхьэуэ закъуэм и сэламыр зэха, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мис аргуэру зы Къурмэн Гьид жэщ лъапӏэм дызрихьэлӏащ, дызыхуэзащ, дыузыншэу, дымамыру, гукъеуэр ди мащӏэу Аллаху Тэхьэлам мис мыпхуэдэу Зэманыфӏхэмкӏэрэ, зэман дахэхэмкӏэрэ, уэкътыфӏхэмкӏэрэ, уэкъты лъапӏэхэмкӏэрэ зрихьэлӏэну мусульмэн дэтхэнэ зыри ди Тхьэ закъуэм дищӏыну солъэӏур. Тхьэуэ закъуэм и сэламыр зэхахэ. Мис нобэ Гьэрэфэ махуэщ. Къурмэн Гьидым зы махуэ япэ ит жыхуиӏэу Гьэрэфэ махуэщ. Пщэдэрей махуэрикӏ Къурмэн Гьид лъапӏэщ. Хьэж лъапӏэм иухыу Къурмэн Гьид лъапӏэм и пэублэ жыхуэтӏэу, мис мы жэщ лъапӏэрикӏ дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм игъэлъэпӏауэ лъапӏэныгъэ хэлъу щытщикӏ, мис мы жэщым и деж дызыхуэхъуэхъуэнкӏэрэ, дызыхуэусэнкӏэрэ, дызыхуэлъэӏуэнкӏэрэ, ди бзэр зытхуэӏэфӏу, ди лэжьыгъэр зытхуэӏэфӏу, ди зыхущытымкӏэрэ къыщыдгъэлъэгъуэну Тхьэуэ закъуэм зыхуэдгъэзэну гъэщӏэгъуэну, лъапӏэныгъэ зыхэлъу зы гьид пшыхьу мис апхуэдэу щытщ. Аращи, мис мы гьид пшыхьым и дежкӏэрэ Тхьэуэ закъуэм солъэӏур. Мы уз къекӏуэкӏым теухуауэ дуней псом икӏыу а щӏыпӏэ лъапӏэм Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и деж Мыдкӏэ Мэккэ, Чабэ лъапӏэ жыхуэтӏэм и деж. Дэ дымыкӏуэфауэ щыту щытмикӏ, абы ирихьэлӏауэ, абы кӏуауэ, хьэж къалэныр зыгъэзэщӏахэм я къалэныр, я хьэжыр Тхьэуэ закъуэм къабыл ищӏауэ, къабыл ищӏыну долъэӏур. Жиӏэр аракъэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Къабыл хъуа хьэжым къыпэкӏуэр жэнэтращ, жеӏэрикӏ. Аращи, Тхьэуэ закъуэм хьэж зыщӏахэм я хьэжыр къабыл хъуауэ, абы и фӏыгъуэмикӏ дунейм тет мусульмэнхэр хэмыныну Тхьэуэ закъуэм дищӏхэ жыдоӏэ, Тхьэуэ закъуэм жиӏэхэ жыдоӏэ. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуа, и сэламыр зэха Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Ныщхьэбэ Тхьэм жиӏэмэ, хэхауэ блэкӏа ди уэршэрым, ди уазым и деж гьидым техуауэ, къурмэным техуауэ зы пэублэ хуэтщӏауэ щытащ. Ныщхьэби Тхьэм жиӏэрэ, Тхьэуэ закъуэм насып тхуищӏрэ нэху дыкъикӏыу щыту щытмэ, зы муслъымэным игъэзэщӏэн хуей къалэнхэм дытепсэлъыхьынщ. Иншааллах. Аращикӏ, гьидым и фӏыгъэм, абы псапэу хэлъым, абы дахагъэу хэлъым, абы гуфӏэгъуэу хэлъым. ныщхьэбэ Тхьэм жиӏэмэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ дытепсэлъыхьыну апхуэдэу мурад диӏэщ, инша Аллах. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэн си къуэшхэ си шыпхъухэ. Зэрытщӏэщи, зыхузэфӏэкӏ муслъымэным и дежкӏэрэ, зыхузэфӏэкӏ муслъымэным и дежкӏэрэ и мылъкумкӏэ зэпэщауэ, щӏыхуэ темылъу, зы тӏэкӏуи дэдзыхауэ зыгуэрхэр иӏэу жыхуиӏэу, мис апхуэдэ муслъымэным и дежкӏэрэ къурмэн укӏыныр Дэ ди мэзхьэбымкӏэрэ, хьэнэфий мэзхьэбымкӏэрэ уаджибу, адрей мэзхьэбымкӏэри суннэ муӏэккэд жыхуэтӏэм хуэдэу зэрыщытыр. Уеблэмэ, ухуеймэ суннэу къащтэ, ухуеймэ уаджибу къащтэ жыхуиӏэу дыхэплъэу щыту щытмэ, лъэныкъуитӏымкӏи Игъэлъэпӏауэ лъапӏэныгъэ хэлъу, бгъэзэщӏэным псапэшхуэ хэлъу къалэн жыхуиӏэу мис апхуэдэу уеупс хъунущ, уеплъ хъунущ Тхьэм жиӏэмэ. Диным къызэрищтэрикӏ икӏи мис аращ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым мыпхуэдэуи жиӏащ, зыхузэфӏэкӏ мусульманхэм теухуауэ. Зыхузэфӏэкӏхэри мо кӏэщӏурэ къитӏуэнущ, Тхьэм жиӏэмэ. Дэтхэнэ зы мусульмэникӏ къурмэн фӏигъэжыну, къурмэн иукӏыну къытехуэу, фӏимыгъэжу щыту щытмэ, жи, а цӏыхур ди зэхуэсыпӏэхэм, ди мэсджыдхэм, ди мэжджытхэм къремыкӏуэ икӏи къытхремыхьэ, жиӏэри, мусульмэну зыхузэфӏэкӏхэм ӏэмал имыӏэу къурмэн иригъэукӏыну, мис абы хуигъакӏуэу, мис ар хуигъэдахэу, мис апхуэдэу псалъэ дахэ жиӏащ. Аращи, къурмэн букӏыным бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуами зэрыжиӏащи, егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ. Егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ. Нэгъуэщӏ зы щӏыпӏэ къыщыжиӏащ мис мыпхуэдэу. Къурмэн иукӏыну зыхузэфӏэкӏ зы муслъымэным, къурмэныр къытехуэу, къурмэн фӏигъэжыну къытехуэу зы муслъымэным, къурмэн гьидым и деж къурмэн иукӏыну, къурмэным и лъыпэр къригъэжыну нэхърэ нэхъ лэжьыгъэ дахэ илэжьынкъым, жиӏэрикӏ, аргуэру къурмэным щытхъуащ. Нтӏэ. Аращи, Тхьэуэ закъуэм и сэламыр зэха, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Зыгуэркӏэ къурмэн дукӏыну къыттехуэу къытлъысу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, ауэ, ауэ ӏэпэ дагъэлэл дывмыгъэщӏыр. Адэ гъуэгу ӏэнатӏэ кӏыхьэм дытемытрэ ди пӏэ дисыжрэ, къурмэн дукӏыну ӏэмал диӏэу щытыххэу щыту щытмэ, абы и псапэр Егъэлеяуэ псапэшхуэщ, егъэлеяуэ фӏыгъэшхуэ хэлъщ, сыт и лъэныкъуэкӏи. Икӏи псапагъэ и лъэныкъуэкӏэ, икӏи цӏыхум я зыхэтыныкӏынэм теухуауэ. Сыт и лъэныкъуэкӏи Къурмэн гьидыр сытми ауэ, сытми къызэрыгуэкӏыу зы гьиду щытыркъым. Сэбэпынагъ ӏэджэ, дахагъэ ӏэджэ, фӏыгъэ ӏэджэ хэлъщи, Тхьэм жиӏэмэ, мис ахэри ди бзэм къызэриӏуэтэфым хуэдизкӏэрэ абыхэми дытепсэлъыхьыну ди мурадщ, инша Аллах. Икӏи къыхегъэщыр тхыдэм, Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэха, Мухьэммэд бегъымбару бегъымбар нэхум, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, тӏы къуэлэнхэр, тӏы къуэлэнитӏыр къурмэну зэриукӏар къыхегъэщыр. Абы къыщинэмыщӏа махъшэхэр къурмэн зэриукӏар къыхегъэщыр. А зэманхэм япэ дыдэ мы къурмэныр мусульмэнхэм бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым хабзэ къыщытхуищӏам щыгъуэ, гьид къыщытхуищӏам щыгъуэ дгъэлъэпӏэну, а зэманым щыгъуэ жи цӏыхухэм зэман щыӏащ илъэс зыбжанэ, егъэлеяуэ къулейсызхэу ирахьэкӏыу щытащ. А зэманым щыӏа муслъымэнхэм Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ езырикӏ яхэту къурмэныр иригъэукӏри тхьэмыщкӏэхэм яхуригъэгуэшауэ щытащ, псорикӏ, зыри къэмынэу. Иджырей зэманым хуэдэтэкъым, жи. Апщыгъуэм зы мэл фӏэзгъэжам мэл псор, бжэн фӏэзгъэжам бжэн псор, махъшэ фӏэзгъэжам махъшэ псор жыхуиӏэм хуэдэу, цӏыхухэр къулейсызу зэрыщытам ипкъ иткӏэрэ, абыхэм дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъуну я мурадурэ, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Мы Къурмэн гьидыр гьид щытхуищӏа зэманым япэ лъэхъанэхэм илъэс зыбжанэкӏэрэ къыпэкӏуэ лыуэ хъуар зы къэмынэу тхьэмыщкӏэхэм, зеиншэхэм, зыхуей хуэмызахэм, анэ-адэ зыщхьэщымытыжхэм, фызабэхэм, къулейсызхэм яхуригъэгуэшу щытащ. Нтӏэ, арщхьэкӏэрэ мыдэкӏэ цӏыхухэм я псэукӏэр нэхъ тэмэм хъуарэ, нэхъ зыхуей хуэзарэ щӏидза иужькӏэрэ, нобэрей зэманым муслъымэнхэм къурмэн яукӏрэ яугуэшыкӏэ зэрыхъуам хуэдэу мис абы хуигъэпсыжауэ щыта. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, мис абы иншаллах зэрыхъукӏэрэ дытепсэлъыхьыну мис апхуэдэ муради диӏэщ, иншаллах. Тхьэуэ закъуэм и сэламыр зэхэн, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, зэрыжытӏащи, къурмэн махуэм и деж, къурмэн махуэхэм и деж муслъымэным а нэхъ къалэн нэхъыщхьэу илэжьынухэм языхэзыр зэрыжытӏащи, къурмэн букӏынращ. Арщхьэкӏэрэ ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм щыщуикӏ къытщӏэупщӏэхэри къахокӏыр, къытщӏэупщӏэхэрикӏ. Къурмэн махуэм и деж нэщӏ уисмэ, нэхъ псапэ хъуну мис апхуэдэу я гугъэу. Абы къыщинэмыщӏа, къурмэн букӏрэ, а къурмэным и лымкӏэрэ пщыхьэщхьэм деж ухэщхьэжу щытмэ, нэхъри нэхъ псапэу жыхуаӏэу мис мыпхуэдэу упщӏэхэри къыщыкӏуэ къохъурикӏ, мис ари тӏэкӏу наӏуэ къэсщӏыну сыхуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Къурмэным и деж, къурмэн гьидым и деж Унэщӏыныр диным игъэдурысыркъым, уеблэмэ игъэхьэрэм апхуэдэу щытщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, а махуэм и цӏэр и гущӏыӏум тетщ. Гьидщ, гьид махуэщи, гьид махуэщи. Аращи, гьид махуэм и деж къурмэн махуэри гьид махуэщ, нэщӏ мазэм и деж гьид махуэхэм и дежи, пэжа, мазэкӏэ унэщӏарэ Гьид махуэм и деж унэщӏыныр, абы къыщинэмыщӏа, къурмэн гьидым и деж япэ махуэм и дежыр аргуэру унэщӏыныр ислъам диным игъэдурысам, уеблэмэ икӏи игъэхьэрэмауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращикӏ, мыр къизыкӏарэ щыуагъэкӏэ зыгуэрэкӏэрэ мис апхуэдэу кърихьэлӏагъэнкӏэри мэхъури, Тхьэм жиӏэмэ, къурмэн гьид махуэм и деж Гьид махуэу епхьэкӏын хуейуэ аращ, Алыхьым жиӏэмэ, а махуэм и деж унэщӏыныр диным игъэдурысауэ щытыркъым. Аращи, а махуэм и деж нэху дыкъыщикӏым и деж пэжа муслъымэным, муслъымэн цӏыхухъум хэхауэ игъэзэщӏэну къалэн нэхъыщхьэхэм языхэзыр сыт? Гьид нэмэзым кӏуэныр. Гьид нэмэзым кӏуэныр. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ нтӏэ цӏыхубзхэри щыкӏуэ хабзэщ. Яхухэхауэ цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ зыхуэмызэу щхьэхуэу ӏибадэтыр ирахьэкӏыну, сэ сщӏэмыгъуэрэ а махуэм уаз екӏуэкӏынухэм едэӏуэну, ӏэмал ягъуэту мэжджытхэм мис апхуэдэ щӏыпӏэхэр иӏэу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, цӏыхубзхэри екӏуалӏэми зыри ягъэ кӏынукъым. Арщхьэкӏэрэ уаджибу е суннэу къалэну зи пщэ дэлъыр а махуэм и деж гьид нэмэзыр ищӏыну, гьид нэмэзыр иригъэкӏуэкӏыну мусульмэн цӏыхухъу балигъыпӏэ иуваращ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, Аллаху Тэхьэлам жиӏэрэ насып тхуищӏрэ нэху дыкъикӏыу щыту щытмэ, гьид нэмэзыр мэжджытым етхьэлӏэну дэтхэнэ зы цӏыхухъумикӏ Тхьэм жиӏэмэ, длэжьыну къалэну ди пщэ дэлъщ. Арщхьэкӏэрэ, аргуэру мы гъэм етхьэкӏыну гьидыр илъэс блэкӏахэм етхьэкӏа гьидым хуэдэкъым. Илъэс кӏуами мы гъэм хуэдэт. Сыт ар жыпӏэмэ, мы ковид пщӏыкӏубгъу жыхуиӏэ узыр аргуэру тхэкӏауэ щытыркъым. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мэсджыдхэм, мэжджытхэм, зэхуэсыпӏэхэм фыщекӏуалӏэм и деж ӏибадэт папщӏэкӏэрэ, нэмэз папщӏэкӏэрэ дыщекӏуалӏэм и деж кхъыӏэ дызыхуэвгъэсапхъэ. Дохутырхэм жаӏэхэм, щӏэныгъэлӏхэм жаӏэхэм, унафэщӏхэм жаӏэхэм ӏэмал имыӏэу жыӏэдэӏуэгъу тхуэвгъэхъур, абыхэм девгъэдауэр. Маскэхэр тӏулъу, ди нэмэзлыкъхэр щхьэхуэ-щхьэхуэу дэ езым тӏыгъыу, дезинфектацион жыхуиӏэм хуэдэу мис ахэр тӏыгъыу. Зэрыхъукӏэрэ зыпэщӏэту дыщымыту, зыпэщӏэкӏуэтауэ дыщыту. гъунэгъуу дызэхущымыту. Мэжджытым япэу екӏуэлӏахэм, яужьу екӏуэлӏахэм дыщызбгрыкӏыжым и деж ди зэхуакум зы масафэ, зы расстоянэ дэту мис ахуэдэу, мис абыхэм дыхуэвгъэсакъ, Тхьэм жиӏэмэ. Ягъэ кӏынкъым. Мы узым аргуэру зиӏэтыжыным дэӏэпыкъуэгъу дыхуэвмыгъэхъур, Тхьэм жиӏэмэ. Зэрыхъукӏэрэ цӏыхухэр куэду, гупу дызыхуэмышэсу, дызыхуэмысэсу, Тхьэм жиӏэмэ, зэрыхъукӏэрэ нэхъ цӏырхъурэ, нэхъ гъунэгъу зыхуэдмыщӏурэ, мис мыпхуэдэурэ мы гьид махуэхэр етхьэкӏыну сыныволъэӏур, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мыр узэрыцӏэлэжу зы узу мис апхуэдэу щытщ, зэрыжытӏащи, аргуэру дунейм текӏыжауэ щытыркъым. Абы къыщинэмыщӏа, а узым пэлъэщыну хущхъуэри псори къахутауэ, къагупсысауи щытыркъым иджыри. Аращи, зым зыр къицӏэлэжу зэрыщытым ипкъ иткӏэрэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ сыныволъэӏур. Мы гьидым и дежикӏ, адрей зэманхэм и дежикӏ, ди зыхуэсыныр нэхъ мащӏэ тщӏыурэ. ӏэмалыншагъэкӏэрэ мис гьид нэмэзым теухуауэ дызэрызэхуэсым ипкъ иткӏэри, дыщызэхуэсым и дежи нэхъ гъунэгъу зыхуэдмыщӏурэ Тхьэм жиӏэрэ мис апхуэдэу дызэрызэхуэсыну ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъыр. Аращи, икӏи дыкъэзгъэщӏа Тхьэуэ закъуэм долъэӏур. Мы тхэт узырикӏ атӏэнэгъэ гьидым дыщынэсам и деж зэи щымыӏа хуэдэу ирихьэлӏэну абы нрихьэсыну муслъымэн дэтхэнэ зыри Аллаху Тэхьэлам дищӏыну сынысолъэӏур. Ара, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Абы къыщинэмыщӏа упщӏэ къакӏуэхэм языхэзрикӏ муслъымэн псомикӏ къурмэн яукӏын хуейуэ я къалэн. Ар къалэн къащыхъуа, ар къалэну къатехуэрэ? Жиӏэурэ мис апхуэдэу упщӏэхэри къокӏуэ. Хэтым щӏыхуэ телъу, хэтым къурмэн иукӏыну апхуэдэ мылъку бгъэдэмылъу, апхуэдэ ӏэмал имыӏэу, апхуэдэ къару имыӏэу, арщхьэкӏэрэ псоми къурмэн зэраукӏым ипкъ иткӏэрэ, ар зэрилъагъум ипкъ иткӏэрэ, апхуэдэ гузавэри и гум илъу. Муслъымэн псом къурмэн яукӏын хуей жиӏэу мис мыпхуэдэу упщӏэхэри къыщыкӏуэри къохъур. Аращи, мы ӏуэхугъуэри къыхэзгъэщыну сыхуейщи, муслъымэн псомикӏ къурмэн яукӏыну къалэну я пщэм къалэну къыдэхуэркъым. Зи пщэм къурмэн иукӏыну къалэн къызыдэхуэ муслъымэнхэр зыхузэфӏэкӏынухэращ. Щӏыхуэ темылъу, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, ахъшэ тӏэкӏуи, мылъку тӏэкӏуи дэдзыхауэ иӏэу, къурмэн иукӏыу щыту щытмэ, къемыхьэлъэкӏыну, гугъуехь абы и псэуныгъэм, и псэукӏэм къытримылъхьэну. Мис апхуэдэ шынагъэ хэмылъу щытын хуейуэ аращ. Тхылъхэм зэритымкӏэрэ къызыхигъэщхэмкӏэрэ мыпхуэдэуи топсэлъыхьыр псалъэм щхьэкӏэрэ, зы мыхъуми лейуэ, мылъку лейуэ, Махъшитху хуэдэу, е былыму щэщӏ хуэдэу, е мэл-бжэну плӏыщӏ хуэдэу, е дыщэхэкӏыу уеплъу, уеблэу, уеплъу щыту щытмэ, грамм ищӏрэ пщӏыкӏуийрэ и хьэлъагъыу дыщэ, е мис абы пэкӏуэн мылъку иӏэу щытын хуейуэ жиӏэу мис апхуэдэу къыхегъэщыр. Е абы къыщинэмыщӏа, дыжьыну уеблэмэ грамм щитхурэ хыщӏрэ зырэ. Мылъку лейуэ иӏэн хуейуэ. Е и нэхъ мащӏэ дыдэу хадэхэкӏ мылъкуу килограмм щихрэ щэныкъуэрэ иӏэу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, мис апхуэдэ мусульманхэм къурмэн яукӏыну мэзхьэбхэм зы лъэныкъуэкӏэ уеблэмэ уаджибу, зы лъэныкъуэхэмкӏэрэ уеплъу щыту щытмэ, суннэ муӏэккэд жыхуиӏэм хуэдэу. Бегъэмбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым И фӏэфӏу блимыгъэкӏыну, блимыгъэкӏауэ илэжьа хабзэ жыхуиӏэу. Мис апхуэдэу щытщи, Тхьэм жиӏэмэ, мис мы жыхуэтӏахэм хуэкӏуэ мусульмэным Алыхьу жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ, апхуэдэ ӏэмал, апхуэдэ къару игъуэту щыту щытмэ, мис абыхэм къурмэн яукӏыну, фӏагъэжыну я къалэну зэрыщытыр Тхьэм жиӏэмэ, зыщыдвмыгъэгъупщэ. Абы къыщинэмыщӏауэ, упщӏэу къакӏуэхэм языхэзрикӏ мыращ псалъэм щхьэкӏэрэ. Дунейм ехыжам къурмэн хуэбукӏыну къытехуэрэ жаӏэрикӏ, мис ахуэдэ упщӏэхэри къокӏуэри, къурмэн къызытехуэр дунейм тету щытын хуей, нытӏанэ иджыпсту жыхуэтӏа шэртӏхэм хуэзэу щытын хуей. Дунейм ехыжам къурмэн къытехуэркъым. Ауэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, е и щхьэгъусэм, е и бынхэм, е и ӏыхьлы благъэхэм, е и ныбжьэгъухэм, уэрей мы дунейм ехыжа ди ныбжьэгъум, ди анэм, ди адэм, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, абы къурмэн иукӏын фӏыуэ илъагъу мыгъуэу щытам, жиӏэу и цӏэкӏэ и сэдэкъэуэ, еплъыт, Къурмэн къалэну щымыту, сэдэкъэу яукӏрэ тхьэмыщкӏэхэм къулейсызхэм хуагуэшу щыту щытмэ, арикӏ къезэгъырщ, Тхьэм жиӏэмэ. И псапэри, инша Аллах, сэдэкъэ папщӏэу а дунейм ехыжам, инша Аллах, икӏи сэбэп хуэхъуну къыщӏэкӏын. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, и цӏэкӏэ, и псэкӏэ сэдэкъэу зэрыбукӏам ипкъ иткӏэрэ шэч хэлъыркъым Ар абы зэрылъэӏэсыжынумкӏэрэ, иншалла. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис, нэху дыкъикӏарэ, иншалла, гьид нэмэзыр зэфӏэкӏауэ щыту щытмэ, сыт адыгэ муслъымэным къытехуэр зыхузэфӏэкӏхэм къурмэн яукӏыныр. Щыуагъэкӏэ Гьид нэмэзым и пэ къурмэн зыукӏхэри щызэхэтхи къохъур. Пасэ-пасэу къурмэныр сукӏынщи, нтӏанэ жэмыхьэту гьид нэмэзым сыкӏуэн, жиӏэу, щыуагъэкӏэ мис апхуэдэ къалэн зылэжьхэри къахокӏыр. Аращикӏ, ари къызэремызэгъыр мыбдежым щыжытӏэн Тхьэм жиӏэмэ. Гьид нэмэз щащӏ щӏыпӏэхэм Гьид нэмэз щащӏ щӏыпӏэхэм гьид нэмэзыр зэфӏэкӏауэ щытын хуей къурмэн букӏын папщӏэкӏэрэ. Ауэ гьид нэмэз щамыщӏ щӏыпӏэхэмикӏ дыгъэр къыкъуэкӏарэ мо зиӏэта иужькӏэрэ шабзитӏ хуэдизкӏэрэ е шабзищ хуэдизкӏэрэ жаӏэри мис апхуэдэуи тхылъхэми къыщыхощыр. Аращи, гьид нэмэз щамыщӏ щӏыпӏэхэми мис апхуэдэурэ Тхьэм жиӏэмэ, къурмэныр яукӏынщ икӏи къурмэныр дукӏынщ, инша Аллах. Къурмэныр къурмэн хъун папщӏэкӏэрэ зэрыжытӏащи, гьид нэмэзыр зэфӏэкӏын хуей. Гьид нэмэзыр зэфӏэкӏа иужькӏэрэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, хэт сыт хуэдэ ӏэщ иӏэмикӏ, былым иӏэмикӏ, къурмэн иукӏыну триӏуауэ, Къурмэн пщӏы хъуну былымым, ӏэщым хуэфащэу зыхуэфащэ былымыр къурмэн щытщӏыным и деж хуабжьу дыхуэсакъын хуей. И псэр хэдмыгъэщӏу, гугъуехь едмыгъэлъагъуу. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм мыхэр икӏи къыджиӏащ, Къурмэн пщӏыну ӏэщым удын тевмылъхьэ. Фегуэпэкӏ, жиӏэурэ. Икӏи ди нэхъыжьхэми ӏэджэрэ сэ ядэслъэгъуа си щхьэкӏэрэ фэхэми ядэфлъэгъуауэ къыщӏэкӏын, къурмэн яукӏыну ӏэщым псы ирагъэфэжу щыта гущӏэгъум ипкъ иткӏэрэ. Псы хуэлӏэу къурмэн дукӏынкъым, жаӏэурэ, мис апхуэдэу егуэпэкӏыу щыта къурмэн яукӏыну ӏэщым псы ирагъэфэжу. Икӏи мыпхуэдэуи щыслъэгъуахэри къэхъуа мы сыздыщыӏэ щӏыпӏэмкӏэрэ Кавказымкӏэрэ. Мыхэр зы къэмынэу пщӏэ хуэщӏыным къыпкърыкӏыу аращ. Андез ирагъащтэу срихьэлӏауэ щыта псалъэм щхьэкӏэрэ е гуум, былымым, е мэл-бжэным, мэлым андез ирагъащтэу. Мыр къурмэн жаӏэу, мыр хьэ мыхуэдэу фщӏырэ, жытӏэу упщӏэ щеттам и дежым, мыр Аллаху Тэхьэлам папщӏэкӏэрэ къурмэн тщӏынуращи, мыр жэнэтым кӏуэнущ. Абы ипкъ иткӏэрэ мыбы андез идогъащтэ, жаӏэу мис ахэм срихьэлӏауэ щыта. Мыхэр зы къэмынэу плъагъурэ? Нтӏэ. Абы и лъапӏэныгъэм къыхэкӏыура, абы пщӏэ хуэщӏыным къыхэкӏыура. Арщхьэкӏэрэ Ислъамым апхуэдэу зы хабзэ щыӏэ жыпӏэу щыту щытмэ, къурмэн пщӏыну ӏэщым андез егъэщтэн хуей жыпӏэмэ, апхуэдэ зы хабзэ щыӏэкъым, дауикӏ, нтӏэ. Ауэ дыхуэщабэу, дыхуэсакъыу, гухэр ялъэфу, удынхэр тралъхьэу мис апхуэдэхэр щытлъагъу къохъури, нтӏэ, мис ахэр къезэгъыркъым. Зэрыхъукӏэрэ дыхуэщабэу, дыхуэщабэу, дыхуэщабэу щыдукӏыну щӏыпӏэм мис апхуэдэу нэдгъэсын хуейщ. Иджыпсту укӏыпӏэхэри ӏэщыр былымыр куэдурэ кърашалӏэурэ щытщи, мис ахами дыхуэсакъын хуей. Зыр щыдукӏым и деж адрейм имылъагъуу. щэхуу ахуэдэурэ зэрыдукӏын хуейр. Зэрыдукӏыну сэхэр егъэлеяуэ жану, и псэм гуӏэгъуэ тедмылъхьэу, Алыхьым жиӏэмэ. Дукӏа иужькӏэрэ, мис а псэ зэпытыпӏэ жыхуаӏэм и деж, зы къупщхьэ, къупщхьитӏым и зэхуакум и деж, сапэкӏэ дэӏэбэхэрэ ӏэщыр щагъэгуӏэ, мэл-бжэныр щагъэгуӏэ дрохьэлӏэр. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис абыи дыхуэвгъэсакъыр. И пщэр фӏэбза иужькӏэрэ, дэнэ кӏуэн Тхьэм жиӏэмэ, лъы щӏэкӏыну щӏэкӏа иужькӏэрэ, и псэри тӏэкӏу нэхъ гувауэ щыту щытми, ари хэкӏыну инша Аллах. Аращи, мис а ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъыр ӏэщым былымым и псэм егъэлеяуэ гьэзабышхуэ тедывмыгъалъхьэ, инша Аллах. А ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъ. Мыдэкӏэ дауэ зэрыдукӏыну абы къыщинэмыщӏа? Былымышхуэкӏэ е махъшэкӏэ зыгуэхьахэм. Тӏууэ, щыуэ, плӏыуэ, тхууэ, хыуэ, блыуэ зыгуэхьахэм. Абыхэм языхэз е дапщэ хъууэ щытми, Зукӏыным, зукӏынур уэкилу ягъэувын хуей. Нтӏэ. Хэт и цӏэкӏэ? Псалъэм щхьэкӏэрэ цӏыху зытхух зыхыбл. Хьэсэн, Хъусен, Ахьмэд, Мухьэмэд, Али, Уэли, Усман, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Псоми зукӏыныр уэкилу ягъэувын хуейщ. И цӏэкӏэрэ. Зукӏынуми абыхэм и цӏэкӏэрэ уэкилу увын хуейщ. Ар щыбукӏым и деж урихьэлӏэу Зукӏым ӏэщыр щиукӏынум и деж уи ӏэри лъэбгъэӏэсу щыту щытмэ, ари къезэгъщ. Ауэ уэ уэкилу бгъэува иужькӏэрэ е уэкилу уува иужькӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, а увамикӏ, абы зыгухьахэм, зыхэтам е мэл-бжэным теухуауикӏ, зыхуиукӏыным и цӏэкӏэрэ уэкилу ува иужькӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, иукӏыу щыту щытмикӏ, арикӏ къезэгъ ӏуэхугъуэхэм языхэзщ, инша Аллах. Щыбукӏыным и деж, ди уазым и щӏэдзапӏэм и деж жыхуэтӏа тэкбир жыхуэтӏэр, Аллаху Тэхьэлам щытхъу зэрыхуэтщӏыр. Нтӏэ, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Ла илахэ иллаллаху уаллаху Акбар. Аллаху Акбар уалиллахил хьэмд. Жыпӏэныр, зэ жыпӏэныр е щэ жыпӏэныр. А жыпӏэныр быуха иужькӏэрэ Бисмиллахи Аллаху Акбар жыпӏэу къурмэным и пщэр фӏэбзэныр мис мыпхуэдэу нэхъ кӏэщӏу жытӏэнщи, нэхъ къезэгъыу апхуэдэу щыщ Тхьэм жиӏэмэ. Аращикӏ, мыбы щыщӏэупщӏэхэри къохъур. Сыт хуэдэу, дапхуэдэу къурмэныр дукӏын зэрыхуейр жари, и кӏэщӏурэ мис мы жыхуэтӏахэм Тхьэм жиӏэмэ дедаӏуэу щыту щытмэ, а къурмэным и укӏэри къыдгурыӏуауэ щытынущ, инша Аллах. Абы къыщинэмыщӏа, Къыблэмэмкӏэ гъэзэн хуейщ, нтӏэ. Къыблэмкӏэрэ. Нэмэз здэт щӏыпӏэмкӏэрэ, адыгэр абы къыблэмэ жыдоӏэ доджэри, мис а къыблэмэмкӏэрэ ӏэщыр гъэзауэ, гъуэлъауэ, зэрыжытӏащи, хьэзабышхуэ тедмылъхьэу, зэрыхъукӏэрэ, зэрыхъукӏэрэ псынщӏэу мы ӏуэхугъуэр укӏын ӏуэхур зэрызэфӏэдгъэкӏын яужь дитын зэрыхуейр дэтхэнэ зы къурмэн зыщӏ ӏэщыр зыукӏ, былымыр зыукӏ, дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ дызыхуэсакъын ӏуэхугъуэхэм языхэзщ, инша Аллах. Аращикӏ, дукӏа иужькӏэрэ аргуэру тлъэгъуа ӏуэхугъуэхэм языхэз. ӏэщым и псэр хэмыкӏыпауэ И фэр тезыхын щӏэзыдзахэр къохъур. Зиутхыпщӏу, зиутхыпщӏу. Аращи, а ӏуэхугъуэми дыхуэсакъын хуей. Ягъэ кӏынкъым. Дакъикъэ зытӏущ, зыплӏытху, зыбгъупщӏ. Ягъэ кӏынкъым, и псэр хэкӏыху, Тхьэм жиӏэмэ, девгъажьэ. Аргуэру и псэр щӏэдгъэгузэвэн, хьэзабым и гущӏыӏум хьэзаб щӏытетлъхьэн щыӏэркъым. Аращи, ӏэщыр щыдукӏынум и деж мис мы ӏуэхугъуэхэм ӏэмал имыӏэу дыхуэвгъэсакъ. Абы нтӏанэ ӏэщ къурмэн тщӏа пэжа? Цӏыху дапщэ дызыхыхьамикӏ? Тӏуми, щыми, плӏыми, тхуми, хыми, блыми. Щыдугуэшым и деж ӏэмал имыӏэу зэхуэдэу И хьэлъагъкӏэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, и дахагъкӏэ, и лымрэ и къупщхьэмрэ дыхуэсакъыурэ ӏыхьэ щитщӏыкӏым деж а ӏуэхугъуэхэми дыхуэсакъын хуейщ. Мыри дызрихьэлӏа ӏуэхугъуэхэм языхэз. Къурмэныр килограммкӏэрэ Бугуэш хъунукъым, жаӏэр. Мо уеплърэ зыхуэбгъадэу апхуэдэурэ зэрыубгуэшынур, жаӏэри апхуэдэу зыугуэшхэми дрихьэлӏащ. Арщхьэкӏэрэ гукъеуэ зыщӏыжхэри къыхэкӏащ а ӏуэхугъуэм. Уей, мыхуэдэм тӏэкӏу лей къылъысауэ къытщыхъуам, мыхуэдэм тӏэкӏу нэхъ мащӏэу, мыхуэдэм тӏэкӏу нэхъыбэу, жиӏэу тӏэкӏу гукъеуэ зыхуащӏыжу апхуэдэ къурмэнхэми дрихьэлӏащи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Къурмэн дукӏа иужькӏэрэ щыдугуэшыжым и деж ӏэмал имыӏэу и лымрэ и къупщхьэмрэ, абы къыщинэмыщӏа, и хьэлъагъэм дыхуэсакъыурэ дыугуэшын хуей. Дугуэша иужькӏэри, ӏыхьэ дапщэ зыхэту щыту щытмикӏ, хьэлэл зыхуэтщӏыжын хуейщ. Нтӏэ, хьэлэл зыхуэтщӏыжын хуейщ. Мыхуэдэ ӏуэхугъуэми дрохьэлӏэр. Къурмэныр ямыукӏ кӏыщӏэ. Къурмэн яукӏыну ӏэщым е былымым, мэл-бжэным зыщэм мыхуэдэу къажреӏэ. Фшэнщ, фукӏынщи, килограммым мыпхуэдиз хуэзу къызэфтыжынщ. Жыӏэу мис апхуэдэхэри екӏуэкӏыу щыт ӏуэхугъуэхэм языхэзрикӏ мыращ. Арщхьэкӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым щыгъуэ, нтӏэ, къурмэныр къыщищэхум щыгъуэ, къыщащэхуам щыгъуэ апхуэдэ ӏуэхугъуэ щыӏакъым. Уеблэмэ къурмэныр къыщищэхум и деж бегъымбар лъапӏэм едэуэнри ифӏэфӏтэкъым. Уеблэмэ ущыщахуэм деж, сату щыпщӏым и деж, удэуэныр тӏэкӏу кӏэрыбгъэхунур, уеныкъуэкъунур ари бегъымбар лъапӏэм и суннэхэм, и хабзэхэм языхэзщ. Арщхьэкӏэрэ Къурмэным и деж сэхьаби лъапӏэхэр, а зэманым щыӏахэр дэуэн яфӏэфӏыртэкъым. ӏэщыр къызыщищэхум, кӏуэ абыхэми ирагъэлею къыщӏэкӏынтэкъым икӏи муслъымэнми иригъэлеини хъунукъым. Нтӏэ, мыбы къищтэнущи къищтэну жыпӏэу и уасэри ебгъэлей хъунукъым. А былымым, а мылъкум, а ӏэщым зы уасэ иӏэщи, Ар сытми зеймикӏ лей темыхьэу, къэзыщэхумикӏ лей темыхьэу, Тхьэм жиӏэмэ, мис ахуэдэу а ӏуэхугъуэри зэфӏэгъэкӏын хуейщ. Нтӏэ. Аращикӏ, ӏэщыр щыту къэщэхун хуей, псэууэ килограмм уасэ хуумыщӏу, арщхьэкӏэрэ нетӏэ зэрыжытӏащи, букӏа иужькӏэрэ ӏыхьэу зыхэтхэм щаугуэшыжынум и деж килограммкӏэрэ, тэрэзыкӏэрэ ӏэмал имыӏэу ягуэшыжын зэрыхуейр Тхьэм жиӏэмэ, а ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъыр. Нытӏанэ мыпхуэдэу щыжаӏэри къохъур. Былымышхуэ е махъшэ щыбукӏым и деж е зыуэ, е щыуэ, е тхууэ, е блыуэ ущытын хуей жаӏэу щыжаӏэ къохъур. Арщхьэкӏэрэ ари тэмэмыркъым. Тӏури хъуну, абы плӏыри хъуну, ари хыри хъуну, Тхьэм жиӏэмэ, зыри, тӏури, щыри, плӏыри, тхури, хыри, блыри, Тхьэм жиӏэмэ, зэхуэдэ къабзэ хъуну зы ӏэщым и деж а ӏуэхугъуэри мыбдежым щыжысӏэмэ, си гуапэщ, инша Аллах, аращи мыри къыхэзгъэщын. Аращикӏ, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуа, и сэламыр зэха, мусульмэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Зы унагъуэм щхьа, псалъэм щхьэкӏэрэ, зы къурмэн ӏыхьэр етхьэлӏа, къытлъыс ӏыхьэр етхьэлӏа, е бжэн дукӏар, е мэл дукӏар, е ӏэщышхуэм щыщу, е махъшэм щыщу, зы ӏыхьэ къытлъысри, Ди унагъуэм етхьэлӏа псалъэм щхьэкӏэрэ, сыт мыбы етщӏэ хъунур жыпӏэу ущӏэупщӏэ хъунущ. Пэжа? Мыбы епщӏэ хъунурикӏ. Пегъэмбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманым щыгъуэ зэрыжытӏащи, пэжа? Къурмэн укӏыныр хабзэ ящыхуэхъуам и деж, япэ зэманхэм псори тхьэмыщкӏэм яхуригъэгуэшащи. Арщхьэкӏэ илъэс зыбжанэ дэкӏарэ, цӏыхухэм я псэукӏэри нэхъ тэмэм хъурэ, мо зыхуей хуэза хъуа иужькӏэрэ сыт иригъэщӏар? Зы цӏыхум и унагъуэм ирихьэлӏа къурмэн ӏыхьэр аргуэру щы иригъэщӏыкӏыжащ. Аргуэру щы. А щым щыщу зыр езы унагъуэм исхэм я ерыскъыуэ, я ӏыхьэу. Нтӏэ, хьэщӏэ тӏэкӏу къакӏэлъыкӏуэми, ӏыхьлыри, благъэри, къинэмыщӏари къакӏуэмикӏ. Мис абыхэми хуапщэфӏрэ хьэщӏагъэ ирахыу. Щым и деж зыр тхьэмыщкӏэхэм. къурмэн зымыукӏыфахэм, факъырэхэм, къулейсызхэм, гъуэгурыкӏуэхэм, анэ-адэ зимыӏэжхэм, жьыкӏэфэкӏэхэм, мис абыхэм хуаугуэшу щыта. Къэна зыр ӏыхьлым, благъэм, гъунэгъум, жэрэгъум, мис ӏыхьлы благъэ, мис абыхэм фэеплъу, нтӏэ, я унагъуэкӏэрэ я щхьэкӏэрэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, пщафӏэрэ я унагъуэкӏэрэ яшхыжыну, мис апхуэдэурэ хуагуэшу щыта, мис апхуэдэурэ зыхуагуэшу щыта, нтӏэ. Еплъыт, муслъымэным цӏыхум и зэхуакум дэлъ ӏэфӏагъыр, гуапагъыр, щабагъыр хигъэхъуэн щхьэкӏэрэ. Нтӏэ, хигъэхъуэн щхьэкӏэрэ. Гъунэгъум щепхьэкӏым и деж, пэжа? Къогуэпэкӏ шэч хэмылъу. ӏыхьлым щыхуэпхьым и деж шэч хэмылъу къогуэпэкӏ. Къурмэн зымыукӏыфа, уеблэмэ мазэ бжыгъэкӏэ, уеблэмэ илъэсым и кӏуэцӏкӏэрэ зэи лы имышхауэ, а къурмэным и деж къыхуахьыну лым абы пэплъэ тхьэмыщкӏэхэри щыӏэщ. А махуэм и деж абы щыхуэпхьам и деж егупсысыт, моуэ зэ девгъэгупсысыт. Абы гуфӏэгъуэу иӏэр пхужыӏэн, пхужыӏэнкъым. Абы гуфӏэгъуэу иӏэр. Еплъыт абы псапэу къыпэкӏуэр. Абы псапэу къыпэкӏуэр. Шэч хэлъыркъым. Нтӏэ. Зы факъырэ, зы муслъымэн, зы тхьэмыщкӏэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Мы дунеягъэкӏэ дгъэгуфӏэу щыту щытмэ, Шэч хэлъыркъым Аллаху Тэхьэламикӏ дэ икӏи дунеягъэкӏэ, икӏи ахърэтымкӏэрэ димыгъэгуфӏэжынкӏэрэ. Шэч хэлъыркъым. Зы цӏыху, зы къулейсыз, зы мусульмэн, муслъымэну щымыту хэтуи щрет ар. И зы гугъуехь щхьэщытхыу щыту щытмэ, жиӏэр аращ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм Аллаху Тэхьэламикӏ Къемэт махуэм и деж фэ фи зы гугъуехь щхьэщихынщ, жи, плъагъурэ, фи зы гугъуехь, нтӏэ. Зы шхэгъуэ нэхъ мыхъуу щыту щытмикӏ, зы и ныбэ хуэныкъуэ, зыхуей хуэмыза зы цӏыху и гугъуехьыр щхьэщыпхыу щыту щытмэ, ахьаймикӏ Аллаху Тэхьэлам а ӏуэхугъуэмкӏэрэ уегуэпэкӏын. Икӏи Къемэт махуэм и деж шэч хэлъыркъым ди Тхьэ лъапӏэм зы гугъуехь щхьэщимыхыжынкӏэрэ. Зы цӏыху зы тыншыгъэ едгъэгъуэту щыту щытмикӏ, зы гуфӏэгъуэ едгъэгъуэту щыту щытмикӏ, шэч хэлъыркъым ди Тхьэ лъапӏэм Къемэт махуэм и деж зы гугъуехь щхьэщимыхынкӏэрэ, зэрыдгъэгуфӏам ипкъ иткӏэрэ димыгъэгуфӏэжынкӏэрэ. Шэч хэлъыркъым. Аращикӏ, мис мы къурмэн махуэхэр, мис мы гьид лъапӏэхэр, дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм ӏэмал дахэу къыдитащ. Мис мыхуэдэ ӏуэхугъуэхэмкӏэри, Тхьэм жиӏэмэ, тӏэкӏу дызыхуэвгъэсакъыр, тӏэкӏу дызыхуэвгъэупсэ, иншааллах. Фӏэкӏа, пэжэ, зымрэ зымрэ ди дыкъуакъуэр къэтлъыхъуэу, ди ныкъусанагъыр къэтлъыхъуэу. Уэллахьи, мыхэри къемызэгъ, мыхэри икӏи цӏыхуагъ, икӏи муслъымэнагъ, икӏи сыт и лъэныкъуэкӏи къемызэгъ ӏуэхугъуэхэщи, мыбыхэми дыхуэвгъэсакъыр Тхьэм жиӏэмэ. Жиӏэр аращ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым. Зы цӏыху адрей цӏыхум емыкӏур щӏихъумэу щыту щытмэ, Къемэт махуэм и деж Аллаху Тэхьэламикӏ езым и емыкӏур хущӏихъумэжынщ, жи, плъагъурэ. Я Аллаху зи закъуэ! Сыту гущӏэгъушхуэ хэлъ мы дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм! Сыту гущӏэгъушхуэ хэлъ! Сыту гущӏэгъушхуэ хэлъ! Дэ къэдмылэжьа, дэ тхуэмыфащэ защӏэ фӏы и лъэныкъуэкӏэ къытхуещӏэ, фӏы и лъэныкъуэкӏэ къытхуещӏэ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис мы къурмэным и деж, мы гьид лъапӏэм и деж, мы лы щыдугуэшым и деж дыхуэвгъэсакъыр. Зэрыхъукӏэрэ дывгъэугуэшыр, Тхьэм жиӏэмэ, зэрыхъукӏэрэ дывгъэугуэшыр. Дгъуэтыжынур Дугуэшахэращ, дугуэшахэращ. Фӏэкӏа, дэ езым ди щхьэкӏэ зэтхьэлӏэж ӏуэхугъуэхэм ӏеищэ-ӏейуэ дыщымыгугъми хъунущ, нтӏэ. Пэж, дызэрыхуэныкъуэм хуэдизкӏэрэ дэ ди щхьэми дыхуэсакъын хуей, ауэ зэрыхъукӏэрэ дызыхуэсакъын хуейр зыхуей хуэмыза факъырэ тхьэмыщкӏэ. Мис ахьэра дызыхуэсакъын хуейр, Тхьэм жиӏэмэ, мы ӏуэхугъуэм сыт щыгъуи дыхуэсакъын хуей, ауэ нобэрей махуэм нэхъри нэхъ дыхуэсакъын хуейщ, иншаллах. Щӏыӏэ тӏэкӏуи зыхэзгъэхьащ, къысхуэвгъэгъун тӏэкӏу ныщхьэби ди псчэным иухыркъым, ауэ Аллаху Тэхьэлам сымаджэ псомикӏ узыншагъэ къаритыжыну солъэӏур, инша Аллах. Аращи, цӏыхум и ӏэдакъэщӏэкӏ, и ӏэдакъэщӏэкӏ нэхърэ нэхъыфӏ зыри щыӏэркъым, зыри щыӏэркъым. Зы махуэ гуэрэм Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым зы бжэни, чыцӏи, мэли зыгуэрэ фэеплъу къратати, иугуэшырт, жи. Нтӏэ, хъыджэбз цӏыкӏум муслъымэным ди анэ Фатимэт хъыджэбз цӏыкӏуу абы иригъэгуэшырт, мыр мыбы хуэхьэт, мыр мыбы хуэхьэт, мыр мыбы хуэхьэт, жиӏэурэ къригъэгуэшэкӏырт, жи, мыдэкӏэ. Арати, къэгузэва хъыджэбз цӏыкӏур, жи, щхьэщытурэ мыпхуэдэу Блатхьэ фӏэкӏа зыри къэнатэкъым, жи. А иукӏам щыщу, тыгъэ къыхуащӏам щыщуи, къэгузэващ мы сабийр. Уэ, ди адэ, дэ зыри къытхуэнакъым, жиӏащ, жи. Арати, си хъыджэбз, жиӏащ, жи. Дэ дейр мыраӏым, жиӏащ, жи, мис а дыугуэшахэращ, жиӏэри, мис апхуэдэу епсэлъэжащ, жиӏэри, мыпхуэдэу тхылъхэми къыщокӏуэ, плъагъурэ. Аращи, Цӏыхум и ӏэдакъэщӏэкӏыу игуэшым нэхъыфӏ Къемэт махуэм и деж абы нэхърэ нэхъыфӏ зыри щигъуэтыным. Ар ӏэджэрэ ди уазхэм къыхыдогъэщыр. Дунейм ехыжар ныкъуэкъуэнущ, Аллаху Тэхьэлам елъэӏунущ, Я Рэбби, я Аллахьу зи закъуэ, сыт ягъэ кӏын, мы дунейм сыгъэгъэзэж, жиӏэнущ, жи. Дунейм сыгъэгъэзэж. Щӏыжиӏэрикӏ, нэмэз щхьэкӏэӏым, нэщӏ щхьэкӏэӏым, хьэдж щхьэкӏэӏым, сэджыт щхьэкӏэӏым, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Муслъымэным илэжь къалэныщхьэхэм щхьэкӏэӏым, жи, щӏелъэӏунур Аллаху Тэхьэлам. Я Аллахьу зи закъуэ, сыгъэгъэзэж мы дунеймикӏ, лэжьыгъэ дахэхэр сыгъэлэжь, жиӏэнущ, жи. Сэдэкъэм тепсэлъыхьурэ плъагъурэ. Аращи, ептын Хуэпщӏэн, уи ӏэдакъэщӏэкӏ, уи ӏэикӏ нэхърэ нэхъыфӏ зыри щыӏэркъым. Икӏи Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр япэ дыдэ и хъутбэм и деж тепсэлъыхьауэ щыта, япэ хъутбэ къыщитам, Нтӏэ, фэ фи япэ ахърэтым зыгуэрхэр вгъакӏуэ жиӏэри жиӏауэ щыта. Зы цӏыкӏу фхузэфӏэмыкӏми, хъурмэ ныкъуэ нэхъ мыхъуу щыту щытми вгъакӏуэ. Ари фхузэфӏэмыкӏыу щыту щытмэ, зы псалъэ дахэ жыфӏэ, зы цӏыхум фи ӏэ дэфлъэ, зы тхьэмыщкӏэ жиӏэу, мис мыпхуэдэу сэдэкъэм и ӏуэхугъуэр къыхигъэщу щыта. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, мис, сэдэкъэ длэжьынуми, псапэ длэжьынуми, хъейр ӏуэхугъуэхэр длэжьыну щыту щытмикӏ, и куркупсэм мис Аллаху Тэхьэлам дыкъынигъэсауэ щытщ. Аращи, зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ, Куэд зиӏэм куэд, мащӏэ зиӏэм мащӏэ. Зыри зимыӏэм мис мы и бзэмкӏэрэ псалъэ дахэ жиӏэу щыту щытым Алыхьым жиӏэмэ, мис ари сэдэкъэу щытщи, мис мы махуэхэм зэрыхуэтщӏэн и лъэныкъуэкӏэ инша Аллахь дыхуэвгъэсакъыр. Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэха, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. А упщӏэ къакӏуэхэм языхэзри мис Щыдыбугуэшым и деж хэт епт хъун, хэт йомыт хъун жиӏэурэ мис апхуэдэу къыхощыр. Нетӏэ зэрыхуэтӏам хуэдэу буугуэшынур, арщхьэкӏэрэ тхьэмыщкӏэ жытӏа пэжа. Дуней псом щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ муслъымэнхэр здыщыпсэу щӏыпӏэхэр зэмыщхьурэ щыт плъагъурэ, зэмыщхьурэ. Хэтыр журтым хэс, Хэтыр мусульмэным хэс, хэтыр чристэным хэс, хэтыр атеистым хэс, хэтыр буддистым хэс, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, фӏэщхъуныгъэкӏэрэ е бзэкӏэ, е лъэпкъкӏэ, къинэмыщӏахэмкӏэрэ дызэмыщхьурэ мис апхуэдэу щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ дыщопсэухэ. Аращи, шэч хэмылъу упщӏэ къокӏуэ. Сэ мы сукӏа къурмэным и лым щыщ, сэ си гъунэгъур, жи, псалъэм щхьэкӏэрэ, муслъымэнкъым, чыристэн, жи, е журт, жи, е фӏэщхъуныгъэ иӏэкъым, жи, е къинэмыщӏа, жи, плъагъурэ. Мы къурмэнылым щыщ абы ест хъуну, хьэмэрэ ест мыхъуну, жеӏэри упщӏэ къетыр. Зы махуэ гуэрым Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым и щхьэгъусэ мусульмэнхэм ди анэ Хьэӏишэт упщӏэ ирет Расулла саллаллаху уэсэлэм. Гъунэгъу хьэкъым теухуауэ хуабжьу трикъузат, жиӏэу зыхихат. Иджы Къурӏэн аятыр къэкӏуати, упщӏэ ирита, Я Расул Аллах, уэ Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн. Сэ си гъунэгъухэм хэт япэ изгъэщын хуейр? Муслъымэни, мымуслъымэни, дэщхьи, дэмыщхьи ӏэджэ диӏэ щыжиӏэм щыгъуэ, жриӏар аращ, Зи куэбжэ нэхъ уи гъунэгъур, гъунэгъу хьэкъыр япэ укъызылъысыр аращ, жиӏэри упщӏэ жэуап иритыжащ. Къыщӏэкӏи моуэ зыщиплъыхьым щыгъуэ, дэ зи куэбжэ нэхъ ди гъунэгъур журтщ щыжиӏэм щыгъуэ, нтӏэ, гъунэгъу хьэкъкӏэрэ япэ зи хьэкъ къыптелъыр аращ, жиӏэри жэуап иритыжащ. Аращи, мы дызыхэзых, мы къыдэдэӏуэжыну си къуэшхэм, си шыпхъухэм хуабжьу фыхуэсакъыну сыхуейщ мы ӏуэхугъуэм. Мис а къурмэну дукӏауэ Ди къурмэн ӏыхьэм щыщу, къурмэнылым щыщу, и лъэпкъым демыплъу, и фӏэщхъуныгъэм демыплъу, зиӏысым демыплъу, и дуней тетыкӏэм демыплъу, зетыпхъэ псоми еттыну ди къалэну аращ. Зетыпхъэ псоми еттыну дэтхэнэ зы муслъымэнми ди къалэнщ. Ар ирей чристэн, ар ирей журт, абы дин имыӏыгъыхыуи щрет, хэтуи щрет. А уэ хуэпхьа, а сэ хуэсхьа, а дэ хуэтхьа лы ӏыхьэм абы и гур щабэ ищӏынкӏэри мэхъур. Къэхъуащ икӏи апхуэдэ ӏуэхугъуэи, апхуэдэ хъыбари щыӏэщ, апхуэдэ шыпсэи щыӏэщ. Апхуэдэ шыпсэикӏ. Апхуэдэ уаз къыщытта зэманым щыгъуэ, мис мыпхуэдэу дытепсэлъыхьа. Гъунэгъум лъэгъэӏэсын хуей, гъунэгъум етын хуей. И диным, и лъэпкъым, и бзэм, и фэм демыплъурэ, зетыпхъэ псоми етын хуейжу дытепсэлъыхьри зы щӏалэщӏэ и щхьэ кърикӏуар аращ. И адэм ӏыхьэ-ӏыхьэ ищӏи мыр гъунэгъуэм яхуэугуэш, мыбы, мыбы, мыбы ет жиӏэри и цӏэхэри къыжриӏуэри иутӏыпща. Щӏалэщӏэу етын хуей жыӏэу мэжджытми уазым едэӏуам, унэм щӏокӏри, муслъымэну щымыт нанэм фызыжьым ирохьэлӏэ. Мы зэдэӏуар и тхьэкӏумэм илъу, и щхьэм илъу, и гум илъу, арщхьэкӏэрэ и адэм къыжриӏа листэм, списокым и цӏэр хэмыту. Муслъымэну щытыртэкъым нанэр. Арщхьэкӏэрэ, сыт мыхъуами, нанэмрэ абырэ щызыблэкӏым и деж къызэрехъуэпсари гу лъита, Нанэ, мыри уэ уи къурмэн ӏыхьэщ, жери хуишия. Ауэдизу къегуэпэкӏати, жи, ауэдизу къегуэпэкӏати, и нэпсхэр къыфӏыщӏэжащ. Си щӏалэ цӏыкӏу, ӏэджэ щӏауи Ныбэ сыхуэныкъуэт. ӏэджэ щӏауи лыи къысӏухуатэкъым. Тхьэм фӏы къыпхуищӏэ. Сыт жиӏэми, къехъуэхъу, къехъуэхъури, лы ӏыхьэр унэм ихьри, ипщэфӏа, ишха сыта къинэмыщӏа. Къытригъэзащ, жи, ахъшэмымрэ икындымрэ ахъшэмымрэ и зэхуакум и деж. Унэм къытригъэзащ. Ар хуэзыхьа щӏалэм куэбжэм къытеуэ къыдэкӏати, Сэ сыхуейщ уэ уи диным сихьэну, муслъымэн сыхъуну сыхуейщ. Уэ сэ нобэ сытым хуэдэу къызэгуэпэкӏащ, жиӏэри, аргуэру къехъуэхъуащ, жи. Ди анэ, кӏуэ уэ кӏуэж. Сэ сыкъэкӏуэнщи, Тхьэм жиӏэмэ, къыбгурызгъэӏуэн ӏуэхур зытетри, абы щхьэкӏэрэ ӏэмалыншэу щытыркъым, сыт жиӏэри, къызэрыгурыӏуэкӏэрэ ари жриӏа щхьэкӏэрэ, сэ сыкъэкӏуэн ухъунуми уи дежым муслъымэн ухъунуми удгъэхъунщ, жиӏэурэ, арщхьэкӏэрэ, хьэуэ, хьэуэ, си щӏалэ цӏыкӏу. Сэ иджыпступцӏэ сыхъуну сыхуейщ, мис куэбжэм и деж сыщыту. Сымыхъуауи сыӏукӏыжынукъым, жиӏэу къыщриубыдыплӏапэм щыгъуэ, Аллаху Тэхьэлар закъуэщ, зыщ, Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы и пщылӏ икӏи бегъымбарщ. Мыр уигукӏэ уи псэ пщӏым, уи бзэкӏэ зэ нэхъ мыхъуу щыту щытми жыпӏэм, нтӏэ муслъымэн ухъуащ, жиӏэри, ещхьыркъабзэу муслъымэн хъури, унэм игъэзэжащ. Икындымрэ ахъшэмымрэ и зэхуаку. Гъэщӏэгъуэнэ, иджыри ахъшэм азэныр къэджатэкъым, жи. А нанэм и гъунэгъухэр жэрыгъэкӏэ гъыбзэр яӏэтурэ уэрамым къыдэлъэдахэр, жи, нанэр щыӏэжкъым, жаӏэурэ, жи. Еплъыт иджы Аллаху Тэхьэлам абы насып хуищӏа ӏуэхугъуэ. Плъагъурэ? Дэ зыуи къытщымыхъункӏэри мэхъу щхьэкӏэрэ, а зы гуапагъэм абы фӏыгъэу къихьыр плъагъурэ? Нтӏэ, цӏыхум и псэм, и гъащӏэм, и гум. и фӏэщхъуныгъэм абы гуапагъэу къытрилъхьэр плъагъурэ? Нтӏэ, нэмэз уахътыи къримыгъазэу, ныбжьышхуэуи иӏэу, ӏиман къихьауэ дунейм ехыжа, Аллаху Тэхьэлам абы насып хуищӏа плъагъурэ? Аращикӏ, зэрыжытӏащи, къурмэныл ӏыхьэм щыщ щыдугуэшым и деж, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, и диным, и бзэм, и лъэпкъым, и фэм демыплъу, къызылъыпхъэу зетыпхъэ дэтхэнэ зы цӏыхуми етын хуейщ, инша Аллах. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, гъунэгъу ӏэджэ диӏэ дэрикӏ, езыхэр мымуслъымэну, лъэпкъкӏэ къытщымыщу, арщхьэкӏэрэ дыщыгузавэм и деж япэ дыдэ дызылъэӏэсыр мис ахэращ. Къуэшым япэ, шыпхъум япэ, ӏыхьлым япэ, благъэм ипэ, псом япэ дызылъысыр дгъуэтыр гъунэгъуращ, плъагъурэ. Ауэдэм и деж лъэпкъми деплъым, и лъэпкъым деплъым, и фӏэщхъуныгъэми деплъым, къинэмыщӏами деплъым. Дыӏэбэмэ дгъуэтыр гъунэгъуращ, плъагъурэ. Аращикӏ, хуэщӏэн ӏуэхугъуэм теухуауэ гъунэгъу хьэкъым хуабжьу дыхуэсакъын хуей, ар хуабжьу хэтӏэтыкӏын хуей. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис мы хуэщӏэн ӏуэхугъуэми Тхьэм жиӏэмэ дыхуэвгъэсакъ, дыхуэвгъэсакъ. Абы къыщинэмыщӏа сыт? Муслъымэным илэжьын хуей ӏуэхугъуэхэр махуэм и деж гъэгъуныгъэ, гъэгъуныгъэ, гъэгъуныгъэ. Псоми хуэмыдэу дэ ди щхьэкӏэ, нтӏэ, длэжьахэм теухуауэ, ди щыуагъэхэм теухуауэ, псоми япэрауэ Аллаху Тэхьэлам, Аллаху Тэхьэлам и деж гъэгъуныгъэкӏэ дыбгъэдыхьэн хуей. Абы къыщинэмыщӏа, зи нэхъыжь псэухэм, анэшхуэ, адэшхуэ, ди адэ-анэ, анэ дэлъху, анэ шыпхъу, ӏыхьлым щыщу, благъэм щыщу, къыдэдзахэм щыщу, нэхъыжьхэм щыщу, гъунэгъухэм щыщу, дэтхэнэ зыра ди хьэкъ зыӏумыщӏауэ дунейм дытетыр? Мы жыхуэтӏахэм жыӏэщӏу Сыт и лъэныкъуэкӏи зыхуей хуэгъэзауэ дыщыӏэр дэтхэнэ зыра, щыуагъэ зыгуэрэ зыкъуэмылъу. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис ди нэхъыжьыфӏхэм, ди анэхэм, ди адэхэм, ди ӏыхьлы благъэхэм, нэхъыжьхэм, гъунэгъухэм щымыуэ зыри дыщыӏэркъым. Зыгуэркӏэ, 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 мащӏэми куэдми зыгуэркӏэ, тхуэмыфэщэнкӏэрэ зыгуэркӏэ дабгъэдэтауэ щыту щытмэ, гъэгъуныгъэкӏэрэ дабгъэдэвгъэувэ, гъэгъуныгъэкӏэрэ. Къурмэн Гьид кӏуам Ди гъусауэ мы гьидым цӏыху дапщэ димыгъусэжрэ? Ныбжьэгъум щыщу, ӏыхьлым щыщу, благъэм щыщу, анэ-адэм щыщу, гъунэгъум щыщу дапщэ димыгъусэжрэ? Пщэдей сыкъикӏмэ къысхуэгъэгъу жысӏэнт. Пщэдей сыкъикӏмэ, нэху сыкъикӏмэ, сыбгъэдыхьэнт жытӏурэ дымыгъуэтыжу цӏыху дапщэ щыӏэ? Ди анэм и гу хэдгъэщӏауэ, ди адэм и гу хэдгъэщӏауэ, гъунэгъум и гу хэдгъэщӏауэ, нэхъыжьхэм я гур хэдгъэщӏауэ. Къытхуэгъэгъу жытӏэу дыбгъэдыхьэнущи, щыӏэжкъым ахэр, щыӏэжкъым, плъагъурэ. Аращикӏ, зиӏэжхэм дывмыгъэгувэу, зиӏэжхэм дывмыгъэгувэу, гъэгъуныгъэкӏэ мис абыхэм дабгъэдэвгъэхьэ, гъэгъуныгъэкӏэ мис абыхэм дабгъэдэвгъэхьэ. Ар дэ ди дежкӏи нэхъ фейдэ хъунщ, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж. Абы итӏанэ дащӏэвгъэупщӏэ мы гьид махуэхэм и деж. Сымаджэхэм дащӏэвгъэупщӏэ, нэхъыжьыфӏхэм дащӏэвгъэупщӏэ, ӏыхьлы благъэхэм дащӏэвгъэупщӏэ. Мыхэр дывмыгъэбгынэ, ӏэщӏыб дывмыгъэщӏ мыхэр. Мыхэр ӏэщӏыб зыщӏыр Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъагъуркъым. Мыхэр ӏэщӏыб зыщӏыр Аллаху Тэхьэлами ӏэщӏыб ищӏынущ. Абыи ӏэщӏыб ищӏынущ. Сымаджэхэм дащӏэвгъэупщӏэ. Жьыкӏэфэкӏэхэр зыщӏэс унэхэм дыкӏуурэ дащӏэвгъэупщӏэ. Сабий зеиншэхэр зыщыӏэ, мис а щӏыпӏэхэм дыкӏуурэ дащӏэвгъэупщӏэ. Абыхэм я гур фӏы яхуэдывгъэщӏ. Абыхэм я гур къахуэдывгъэӏэт, ягъэ кӏынкъым, инша Аллах, ягъэ кӏынкъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, зэрыжытӏащи, пщэдей е нэху дэ дыкъикӏынкъым, е нэху дыкъикӏым ахэр дгъуэтыжынкъым. Е нэху дыкъикӏым ахэр дгъуэтыжынкъым. Аращи, дызыщӏэвгъэупщӏэ. Дызыщӏэвгъэупщӏэ. Лӏа зимыӏэ зыри дыщыӏэркъым. Дывгъакӏуи, мис абыхэм я деж кхъэм икӏи лӏэныгъэми дегупсысынщ, икӏи ди лӏахэри гукъэкӏ тщӏынщ. Кхъэхэм дыдэвгъэхьэ, абыхэм я цӏэкӏэ, я псэкӏэ Къурӏэным щыщ сурэхэр, духьахэр, ахэри а гьид махуэ лъапӏэхэм и деж абыхэм я псэри тӏэкӏу дывгъэгъафӏэ Тхьэм жиӏэмэ. Зы цӏыкӏу ягъэ кӏыным, иншаллэ. Гьидхэм и деж дызэкӏэлъывгъакӏуэ, дызэкӏэлъывгъакӏуэ. Япэ зэманхэм блэкӏа илъэсхэм цӏыхухэр зэкӏэлъыкӏуэу щыта, цӏыхухэр зыбгъэдэту щыта, зыбгъэдэуву щыта. Махуэ лъапӏэхэм и деж, гьид махуэхэм и деж, гьид махуэ лъапӏэхэм и деж зэхъуэхъухэу щыта. Щыӏэжкъым ахэхэр. Иджыпсту гьид махуэм и деж планхэр ящӏ. Дэнэ хы сыкӏуэн, дэнэ море сыкӏуэн. ӏыхьлыри благъэри телефонкӏэ сынохъуэхъу жаӏэ, зы сообщение, зы месседж догъэхь, зыфӏыдогъэкӏыр. Дэ бынри, ӏыхьлыри, ӏэуладри дыщӏыдокъуэри, хэтыр пляжым, хэтыр хым, хэтыр бгым. Мис а зэман, гьид махуэм къыддэхуа зэману, дызэщӏэупщӏэн хуей ӏуэхугъуэр ди щхьэ ӏуэхукӏэрэ зыдгъэпсэхун абы худохыр. Нтӏэ. Пщэдей ар зылъагъу ди быным ищӏэжынурикӏ аращ. Дэ ныбжь дгъуэтмэ, Аллаху Тэхьэлам ныбжь дигъэгъуэтрэ унэм пхъэнтэкум дису, быныр къэкӏуэну пӏэрэ, къуэрылъхур къэкӏуэну пӏэрэ, пхъурылъхур къэкӏуэну пӏэрэ жытӏэу, ди гумрэ ди псэмрэ ди нэмрэ бжэмкӏэ щыӏэу, Ахэр зыкъаӏэтри зыщӏыпӏэ зыгъэпсэхуакӏуэ кӏуахэу. Нтӏэ, псым и кӏэр здэжэр псым и пэр зэрыжэращ, жиӏа адыгэм. Аращи, мис а къытщӏэхъуэ щӏэблэми ящӏэжынур ара. Къытщӏэхъуэ щӏэблэм дэ нэхъыжьым дыкӏэлъыкӏуэрэ, сымаджэм дыкӏэлъыкӏуэрэ, зеиншэм дыкӏэлъыкӏуэрэ, ӏыхьлым дыкӏэлъыкӏуэрэ, благъэм дыкӏэлъыкӏуэрэ, нэхъыжьыфӏхэм дыкӏэлъыкӏуэрэ, Ди адэ-анэм я ныбжьэгъужу щытахэм дакӏэлъыкӏуэрэ? Дэ къытщӏэхъуэ щӏэблэм мыхэр къыдилъагъуу щыту щытмэ, шэч хэлъыркъым пщэдей ахэм ялэжьынурикӏ аращ. Шэч хэлъыркъым. Ауэ дэ псори мыхуэдэу къызэднэкӏрэ, ӏэщӏыб тщӏырэ, ди щхьэ ӏуэху щхьэкӏэрэ зыдгъэпсэхуну декъуу дежьэжу щыту щытмэ, шэч хэлъыркъым а къытщӏэхъуэ щӏэблэмикӏ ещхьыркъэпсыр ямылэжьыжыну. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн. Мис, фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэ икӏи зыхуэтщӏ Аллаху Тэхьэлам аргуэру зы гьид махуэ лъапӏэ дыкъынигъэсащ, зы жэщ лъапӏэ дыкъынигъэсащ. Нэху къикӏын, Гьид нэмэзыр зыщӏыфын, къурмэн зыщӏыфын, мы жыхуэтӏа ӏуэхугъуэхэмкӏэрэ зэгуэпэкӏын муслъымэн дэтхэнэ зыри Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэн, си нэхъыжьыфӏхэ, си ныбжьэгъухэ, ныбжьыщӏэхэ, си нэхъыщӏэхэ, Псомикӏ зыфхузогъазэри сынывохъуэхъур. Аллаху Тэхьэлам хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, узыншагъэкӏэ, мамырыныгъэкӏэрэ мыпхуэдэу къурмэн гьид ӏэджэ къэзгъэщӏэн зылъагъун муслъымэн дэтхэнэ зырикӏ дищӏыну. Аллаху Тэхьэлам Гукъеуэ зиӏэм и гукъеуэр щхьэщихыну, уз зиӏэм и узыр щхьэщихыну, щӏыхуэ зытелъым и щӏыхуэр щхьэщихыну солъэӏур. Аллаху Тэхьэлам хуэфэщэн пщылӏ дыхъуну, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым хуэфэщэн ӏуммэ дыхъуну. Ди нэхъыжьыфӏхэм, ди адэ-анэхэм яхуэфэщэн щӏэблэ бын Ди бынхэм, ди щӏэблэм яхуэфэщэн нэхъыжьыфӏ Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Фи щхьэкӏэ, фи унагъуэкӏэ, фӏыуэ флъагъухэмкӏэрэ, фи бынхэмкӏэрэ, фи гъунэгъухэмкӏэрэ, фи ӏыхьлы, фи благъэхэмкӏэрэ, фи адэ-анэхэмкӏэрэ, фи нэхъыжьыфӏхэмкӏэрэ, дэтхэнэ зымикӏ фи щхьэкӏэ, фи унагъуэ чэзукӏэрэ сынывохъуэхъур. Фи къурмэн гьид лъапӏэр гьид махуэ Аллаху Тэхьэлам ищӏыр. Хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, узыншагъэкӏэ зыхуэзэн муслъымэн дэтхэнэ зыри Аллаху Тэхьэлам дищӏ. Жэщыфӏ Алыхьым къывитхэрэ. Гьид Мубарэк. Сынывохъуэхъу. Сэлам гуапэ дэтхэнэ зыми фызохыжыр. Узыншэу фыщытхэ.